إنه القرآن نور ويقين، حفظه قربى لرب العالمين، فهمه حين تعاهدت يكون. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ӏабаса суратан тафсир деш хӀокху аятан тӀекхаьчнера вай. Амма хӀан-хӀа, иза хьехам бу. Ай, вай элчан Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдуллахь ибн Умм Мактумаца хилла долчу дийцарехь хьехам бу. Делан дине кхойкхуш хьехам мел бечарна, цхьаберш Ӏадда а битина, кхечарна тӀеверза ца везий хоуьйтуш, наха лоруш цхьана коьртехь волчунна тӀе а вирзина, эрна хан йойуш, гӀийла, миска, пекъар ахь Ӏадвита ца везий хоуьйтуш, хӀунда аьлча хӀоранне цхьатерра хьакъ ду Делан дине кхайкха, цунна Ӏибадат дан. Цундела боху АллахӀа: амма хӀан-хӀа, иза хьехам бу, шен луучо латтор бу иза дагахь, лераме долчу хьарчорашкахь дӀаяздина ду иза, айина цӀандина долу геланчийн карахь. И шадерриге а хьарчораш чохь дӀаяздина ду, АллахӀан гергахь, лайшший Ӏамалш дӀаяздеш долу хьарчораш ду уьш. Лераме дина, айина цӀандина уьш. Иштта цхьаболчара мел долу хӀума дӀаяздина долу Лавхьул-Махьфуз ду аьлла иза. АллахӀа аьлла: геланчийн карахь, сийлахьчу, дикачу. Маликашха сафара аьлла, хӀунда аьлча уьш геланчаш ду, АллахӀанна а, цуьнан лайшна а юккъехь. Лайша еш йолу Ӏамалш АллахӀан тӀе хьалахьо цара. Дела хьехош йолу пхьоьгӀанаш лоьху цара. Цара олу хьала а доьлхий: «Я АллахӀ, и дӀор лайш хьо хьехош бу, и дӀор лайш хьуна хастам беш бу, и дӀор лайш хьоьга гечдар доьхуш бу». Иштта и маликаш геланчаш ду АллахӀанна а, цуьнан пайхамаршна а юккъехь. Сафир иза шина пачхьалкхан юккъехь дӀасалела геланча ву, оьрсийн маттахь аьлча посол, тахана а болуш бу уьш. Бусулба динехь дуьххьарлера геланча иза МусӀаб ибн Ӏумайр вара, АллахӀ реза хила цунна. Элчано, Ӏалайхиссалам, вахийтинера иза Мединате, дех дийцар ду цуьнан. АллахӀа цундела аьлла царах геланчаш. Ткъа уьш сийлахь, лераме, дика ду. Ал-бирру бохург, иза шортта дика бохург ду. Цундела оцу маликашха Дала и цӀе яьккхина, царна дика Ӏамалш дукха езан дела. Цундела боху АллахӀа: сийлахь, дика геланчаш ду уьш. ТӀаьхьадогӀучу аяташкахь дуьхьал даьлла долу адам дуьйцу Дала. Цуьнга аьлча: хьо кхоьллина волу, хьуна рицкъ делла волу, хьуна дахар атта дина волу АллахӀаца ийман дилла, цуьнан карахь ду дерриге белхаш. Дуьхьал волу иза. АллахӀа аьлла: хӀаллакьхуьлийла адам, ма дуьхьал даьлла иза. И муха долу дуьхьал? АллахӀ вац и кхоьллинарг, цунна рицкъ делларг, и хилийтинарг? Цо муха до цуьнца керстаналла? Цундела и хӀаллакьхилар доьхуш аьлла Дала: хӀаллакьхуьлийла адам, ма дуьхьал даьлла иза. Стенах кхоьллина ду цо иза? Цо куралла стен йо? Дешех, я детех, я алмазех кхоьллина ма вац иза? Цо кхоьллина иза тӀадамах. Цуьнан кхиар муьршкахь дӀанисдина цо. Дуьххьара тӀадам бара иза. Цул тӀаьхьа ненан кийрахь цхьацца мур дӀаболуш кхиа волавелира иза. Цул тӀаьхьа жима бер долуш дуьнен чу долу иза. Цул тӀаьхьа воккха хуьлу иза къаналле кхаччалц. Цундела аьлла АллахӀа: тӀадамах кхоьллина цо иза. Нахана хӀумма а ца хеташ йолу тӀадам бу иза. Цуьнах кхоьллина и Дала. Цул тӀаьхьа некъ атта бина цо цунна. Ай, некъаш атта дина цунна. Яа а юу цо, мала а молу цо, тӀе а юху цо, болх а бо цо, латта а леладо цо. АллахӀа и белхаш атта дина Ӏамийна цунна. Сабил иза некъ бохург ду. Башхалла а яц, дуьненан некъ балахь я кхидолу некъаш далахь. Адам дӀадоьдуш долу некъ бу иза. Цул тӀаьхьа некъ атта бина цо цунна. Амма и дахаран некъ чекхбаьлча, Ӏожалла тӀекхаьчча, са хьаэцна каш чу дӀанисдина цо иза. Ай, каш чу дуьллу адам, иштта бу-кх адамийн дахаран некъ. Амма каш чохь цхьа зама дӀаяьлча, цул тӀаьхьа шена ма-лиъна гӀаттор ду цо иза. Нушур, иза адам юханехьа дендар бохург ду, хӀунда аьлча каш чохь нӀаьнеш дуий, дахкалой дӀадолу дегӀ, цӀоган даьӀахк йоцург, хьадисехь деана ма-хиллара. Букъ чаккхенгера даьӀахк ю иза, жима буьртиг санна. Цу тӀера юхакхуллур ду адам. Цул тӀаьхьа маӀа лекхча, каш чуьра гӀаттор ду иза. Цул тӀаьхьа АллахӀа къематде дӀахӀоттар, лайшна хьесап дар муха хир ду дуьйцу вайна, и шадерриге тӀейогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.